Tha an t-àm ann cluinntinn bho sgioba nan Naidheachdan Neònach. Prìomh sgeulachd na h-oidhche a-nochd. Tha isbeanan linc ag ràdh nach eil isbeanan ceàrnagach airidh air a bhith aithnichte mar isbeanan is an cumadh ceàrr orra. Thuirt isbeanan linc gum bu chòir dhaibh ainm na bu fhreagarraiche a thaghadh. Tha iad air an t-ainm Sliseagan Feòla ann an cumadh ceàrnag a mholadh, ach tha iad deònach èisteachd ri molaidhean sam bith eile. Chan eil na h-isbeanan ceàrnagach idir toilichte mun a seo 's iad den bheachd gu bheil iadsan a cheart cho airidh air a bhith aithnichte mar isbeanan 's a tha isbeanan linc. Tha a' chùis a' leantainn. Fàilte oirbh air ais gu na Naidheachdan Neònach. Tha Chorizo air a dhol an sàs sa chùis gus rudan a chur ceart eadar isbeanan linc agus isbeanan ceàrnagach. Fhuair sinn facal air an chorizo agus thuirt esan, tha mi den bheachd gum feum a h-uile duine gabhail air an socair, tha mi a' smaoineachadh gu bheil siesta a dhìth. Tha sinn an dòchas gun cuidich sin le bhith a' rèiteachadh chùisean eadar na h-isbeanan. Seo agaibh a-nis sùil air an aimsir. A-null thugadsa, Becca. Tha i air a bhith grianach an-diugh ach tha coltach gu bheil i gu bhith ag uisg isbeanan rola thairis air an deireadh-sheachdain. Sin agaibh ma-thà na Naidheachdan Neònach. Cuimhnichibh, tuath gu deas, an ear 's an iar, chan eil iad feumail agus gu dearbh fhèin chan eil iad fìor. Oidhche mhath.